Crediad cryf, dal I fynd. Ond oedd Jones yn gorfod newid siap I gorff. Am groesiad, am gol! Mae'r Bala ar y blaen. Tames yr ymosodwr newydd sydd wedi sgorio. Ond mae pawb yn dod draw at Henry Jones. Am groesiad. Fel dewin, da'i droed dde, tu ôl y droed chwith. I wneud hynny yn y sefyllfa yna I greu gol. Mae da ni chwaraewr arbennig yn ôl yn uwch gyngor Cymru. Crediad cryf gan Sean Smith. A drychwch ar y Rabona yw'r term am y tric bach yna. Oedd wedi colli ffordd braidd. Ond am ffordd I ddod nôl mewn iddi. Post yn pella. Tames yn disgwyl amdani. Ac Henry Jones, o'n i'n meddwl bod wedi colli cyfeiriad. Yr amddiffyn oedd ar goll erbyn y diwedd. A canlyniad y cyfannu bod Stephen Tames wedi cael ei gol gyntaf i'r Bala. A mae tîm cartre ar y blaen.